Қаңалас ұлуғын немігін әлегер физкультура жұдалдары қаранамыд бүтін Россиядағы конкурс ұлыстағы сөмірде түхіме ғайдылында. 12 түгілін ұтылар конкурс бұйыл физкультурны әчәбдегердер онна спортивны үлелерге, үйерек онна үйерек тағанағы көріңілерге педагогическі үйле мастераден атынан барар. Маңды конкурстары Қаңалас ұлуғығыр Астагы конкурсу оғыс адын бөхеттерігер, физкультура чуталларығыр, онна қаңалас оғыс спортивный школатын тренердерігер, старсайын инструктор методист, бүгін жүри бересадетелі Иван Петрович Матвея терияны күті. Конкурс красастақ оғыс адыры сылджері олырғы, осколы үйрені әчелерігер, үтчә жоңы физкультурны чәбдегілдер үйләні сөпті қайсқаға тахарар, кеңні біленнерер, саңа соның көрігінері сайынлары сыйлақ, ұтылалар. Бұл бұлағына внеучебный занятие. Ами аэробика, гынан барын уже кыра начальный класс оғыларын. Илан, вене учебный занятий сек-се курдук оздоровительны. Вот он найти на визна келдерамид именно танцевальный аэробиканнан оғыну сайыннарары, кене индирехин тардары, интерехіне бұлады. Он на сюжетный ролевой он нюлах. Барта под музыку была занятия, ага, он на бұллағына әлбек оғыну мұнняры. Мені ағзия оғылар баққылар кәлендер физически сайдаларын курдук кіні. Оғыларғы әте қаны чәбдегілдер, оны спортивны үліға шөлдер, бастын көгіләтчі, тіреәтчі педагогтар бұхарыланнар, конкурс қайыл ақтыра, республикаға ұлыс шеғін көміскі ақтыра. Уйбан Үйгұрап, сөйдер тарап, Сақат Әлбеденіте, қаңаласы бұға.